Baibulo ya ana ikupasirani chiyambi cha kukwiya kwa munthu. Yolembedwa ndi Edward Hughes, yawerengedwa ndi Nita Chivwara. www.bibleforchildren.org. Mulungu anapanga zonse. Pamene Mulungu analenga munthu woyamba, Adamu, anakhala m'munda wa Edeni ndi mkazi wake Eva. Anakhala wosangalala komanso omvera Mulungu ndi osangalala ndi kupezeka pamaso pa Mulungu mpaka tsiku limodzi. Kodi Mulungu anakuwuzani kuti musadye mtengo uliwonse? Njoka inafunsa Eva. Tingathe kudya zipatso zonse, koma za mtengo uwu ayi. Eva anayankha, ngati tizadya kapena kugwira zipatso zake, ifeyo tidzafa. Ayi, simudzafa, njoka inanena. Inuyo muzakhala ngati Mulungu. Ndipo Eva anafuna chipatso cha mtengowo. Anamvera njokayo ndipo anadya chipatsocho. Ndipo pamene Eva anachita kusamvera kwa Mulungu, anamutsogolera Adamu kuti adye chipatso. Ndipo Adamu anakanena kuti ayi, sindikufuna kusamvera mawu a Mulungu. Pamene Adamu ndi Eva atachimwa, ndipo onse anazindikira kuti ali maliseche, iwo anazipangira masamba amkuyu. Anaziveka okha ndi kukabisala kuthengo kuchoka pamaso pa Mulungu. Kumadzulo Mulungu anabwera kudzayendera kumunda. Iye anadziwa chimene Adamu ndi Eva anachita. Ndipo Adamu anamuda mkazi wake Eva. Ndipo Eva anayida njoka. Mulungu anati, njoka ndiyotembereredwa, mkazi adzakhala ndi ululu pobereka ana. Adamu chifukwa wachimwa, nthaka ndiyotembereredwa ndi minga. Udzakhala wovutika pofuna kupeza chakudya chokoma cha tsiku ndi tsiku. Ndipo Mulungu anawachotsa Adamu ndi Eva m'munda muja, chifukwa anachimwa azichotsa pakati pa iye amene amapereka moyo. Mulungu anapanga lupanga wamoto lowachotseramo m'munda. Mulungu anawapangira zikopa za nyama kwa Adamu ndi Eva. Kodi Mulungu zikopazi anazitenga kuti? Nthawi imene banja limayamba kwa Adamu ndi Eva, mwana wawo woyamba anali Kaini, wolima za m'munda. Mwana wawo wachiwiri anali Abele, woweta zoweta. Tsiku lina Kaini anabweretsa masamba ngati mphatso kwa Mulungu. Ndipo Abele anabweretsa nkhosa zomwe zinali zapamtima pake ngatinso mphatso kwa Mulungu. Mulungu anakondwera ndi mphatso ya Abele. Mulungu sanakondwere ndi mphatso ya Kaini. Ndipo Kaini anapsa mtima kwambiri. Koma Mulungu anati, ngati muchita izo zomwe zolondola, kodi siungalandiridwe? Mkwiyo wa Kaini unakhala uli mumtima wake. Nkupita kwa nthawi kumunda kuja anamulonda Abele ndi kumupha. Ndipo Mulungu anayankhula ndi Kaini, kodi m'bale wako ali kuti Abele? Ine sindikudziwa. Kaini anamabodza. Kodi ine ndine wosunga m'bale wanga? Mulungu anamulanga Kaini pomulanda katundu wake yense wakumunda ndi kumupanga iye kukhala woyendayenda kusowa pokhala. Ndipo Kaini anachoka pamaso pa Mulungu. Anakwatira mwana wamkazi wa Adamu ndi Eva, ndipo banja lawo linakula. Zidzukulu za Kaini ndi zidzukulu zazikulu za Kaininso zinazaza muzinda umene anawupeza iye. Komabe banja la Adamu ndi Eva linakula mofulumira, ndipo m'masiku amenewo anthu anakhala pa dziko kwa nthawi yayitali. Pamene mwana wawo Seti anabadwa, Eva anati, Mulungu anatipatsa Seti kuti alowe m'malo mwa Abele. Ndipo Seti anali woopa Mulungu, nakhala zaka 912 ndi kubereka ana ambiri. Ndipo anthu pa dziko anakhala ochimwa kwambiri, pamene mibado imachulukirachulukira. Pomaliza penipeni Mulungu anapanga chisankho chowononga munthu ndi zirombo zomwe zonse ndi malame. Mulungu anakhala wodandaula chifukwa chopanga munthu, komabe munthu mmodzi yekha anamukondweretsa Mulungu. Munthu ameneyu ndiye Nowa, chidzukulu cha Seti. Nowa anali woyera komanso wachilungamo, anayenda ndi Mulungu. Iye anaphunzitsa ana ake atatu za kuopa Mulungu. Kenaka Mulungu anapanga njira yomugwiritsa ntchito Nowa mwachilendo ndi modabwitsa. Chiyambi chakukwiya kwa munthu, nthano yochokera mu mawu a Mulungu, Baibulo, opezeka mu Genesis 3 mpaka 6. Polowera pa mawu anu pamapasa kuwala. Masalimo 119 verse 130. Mulungu adziwa kuti tinachita zinthu zoyipa zimene zimatchedwa tchimo. Chilango cha uchimo ndi imfa. Mulungu amatikonda kwambiri, kotero anatuma mwana wake Yesu kutifera pa mtanda ndi kulipira chilango. Yesu anadza wamoyo ndipo anabwereranso kumwamba wamoyo, ndipo Mulungu angathe kutikhululukira machimo. Ngati mufuna kulapa machimo anu, nenani izi kwa Mulungu: Mulungu wanga wokondedwa, khulupirira Yesu anandifera ndipo alinso ndi moyo. Chonde lowani mu moyo mwanga ndi kundikhululukira machimo anga, kuti ndikhale ndi moyo wosatha tsopano, ndipo mukhale ndi ine kwa nthawi zonse. Tithandizeni kuti ndikhale mwa inu ngati mwana wanu. Amen. Yohane 3:16. Werengani Baibulo ndi kuyankhula ndi Mulungu masiku onse.